Innarluutilinnut pingaartumik kaassuartakkanik atuisunut nunatsinni angallannikkut atugassaatitaasut naammaginanngilluinnarnerarlugit Innarluutillit Illersuisuat Naalakkersuisunut ammasumik allagaqarpoq. Qanorli kørestolertunut, rollatorertunut, naartusunut allanut aamma nangiarnartorujussuuvoq toqqissisimanartumik tamatta angalasussaasariaqarpoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Uummannap imeqarfiani erngup uuliamik mingutsinneqarsimanerata kingunerisaanik aalisakkeriviit matupput. Taamaalillunilu sulisut arfineq-marluk Majoriami suliffissarsiortutut allaqqalersimallutik. Royal Greenlandimit angerlartiinnarneqartut ilagaat tunitsivimmi sulisimasoq Pele Hammond. Taanna aningaasarsiornikkut eqqugaasut ilagaat. Pele Hammond Royal Greenlandip tunisassiorfiani septembarip 25-ani ulloq kingulleq sulivoq. Massakkut akissarsiaqarata angerlarsimaannarpugut, taamaallaat tassa taakku ullut marluk affarlu oktoberip aqqarnata tungaanut utaqqissuugut akissarsiissannguaq taakku. Pele Hammond Royal Greenlandimiit angerlartitaareerluni qanoq iliuuseqassanerluni aqaguani paasiniaavoq. Royalimut sianerpunga, paasiniaasunga qanoq iliussanerluta allatsissanerluta Majoriamut. Taamatut siunnersoriarmatigut Majoriamut allatsikkiartorpugut ulloq 26-ani september. Taava tassanngaanniit suliffissaaleqisutut allatsissimalerluta tassa ullut arlalinnguit ingerlareerput massakkut. Pele Hammondillu aningaasarsiatigut qanoq annaasaqartiginerluni maannamut naluaa. Assorujuk annaasaqaatigut qanoq iliullugit paasissanerlugit nalunartua taanna. Royal Greenlandilli erseqqissaatigaa sulisut arlaqartut Saatunut Ikerasannullu suliartortinneqarsimammata. Majoriamilu ullumikkut suliffissarsiortutut allaqqalersimasut sukkanerpaamik sulilerseqqinniarneqassasut. Arfininngornermi aqaguani ilai Saatunut suliartorput allallu nunaqarfinni Ikerasanni aamma suliartorlutik. Taava ataasinngornermi september 23-ni angerlartitsivugut sulisunut amerlalaartunik 30 missaanniittunik. Ilaili angerlartinnagu suliinnarput allallu soorlu aamma oqariartunga nunaqarfinni suliartorlutik. Uummannami Royal Greenlandimi sulisut tiimimusiaqartut arfineq-marluk namminneq pisuussutiginngisaminnik suliffissaarukkallarput. Inatsillu aallaavigalugit suliffeqarfik peqquteqarluni sulisitsisinnaajunnaaraangat sulisut namminneerlutik 180 tiiminik sulisimallutik takutissinnaappassuk Majoriamiit akissarsiat matussuserneqarsinnaapput. Royal Greenlandilli sukkanerpaamik sulilersitsinissartik neriuutigaat. Tassa neriuutigilluinnarparput piffissaq qaninnerpaani neroorfigeqqissinnaassallutik suliartornissaanut. Oqaatigisinnaavara aamma sermilik umiarsuaq aqagu Uummannamut tikissammat sikumik nassarluni taannalu tunitsivittut ingerlagallassaaq. Majoriami maanna suliffissarsiortut sermilimmi sulilersinnaanersut apeqqutigianni. Tassa Uummannami fabrikkip aqutsisua taanna nalilersussavaa aalajangiissavaa kikkorpiaq suliartussanersut. Pele Hammond septembarip 25-ani kingullermi sulivoq. Ullumikkullu ullut arfineq-pingajussaat sulinngilaq. Assut sakkortulaarpoq tassami. Uagutsinnut sakkortooq qanoq iliussallutaluunniit tassami sipaanqalaarsimanngikkaanni nalunaalaartarami. Qujanartumik uagut qeriititsivinnguaqaratta taavalu kalaaliminernik toqqortuinikuusarluta tamakku iluaqutigaagut. Uummannami imeqarfimmi erngup uuliaqalersimanera tallimanngornermi septembarip 20-ani paasineqarpoq. Innarluutilinnut pingaartumik kaassuartakkanik atuisunut nunatsinni angallannikkut atugassarititaasut naammaginanngilluinnarnerarlugit Innarluutillit Illersuisuat Naalakkersuisunut ammasumik allagaqarpoq. Qaqortumilumi annertuumik innarluutillit najugaqarfianni Ivaararmiut angalaniapiloortarsimapput. Annertuumik innarluuteqartut angerlarsimaffianni Qaqortumiittumi najugaqartut tamangajammik kaassuartakkamik imaattunik atuisuupput. Taakkua imaatigut angalaniassagunik ugguuna aallariartortarput. Tamannalu angallassaqataasartup innarluutilinnut naleqqutinngilluinnarsoraa. Kørestoliminngaanniit aqqariarlugit qaqitassaagamik, ikisassaagamik angallammut. Tamakku tamarmik artornartukulukuluusarput. Portusarput ilaanni pukkippallaartarpoq. Iliuusissaaleqinartukuluusarpoq. Pitsorluppunga uanga niueqqanikuugama. Aamma ilungersunaqaaq uannut. Aamma nangiarnarluni. Qanorli kørestolertunut, rollatorertunut, naartusunut allanut aamma nangiarnartorujussuuvoq. Toqqissisimanartumik tamatta angalasussaasariaqarpugut. Qaqortumi innarluutillit kaassuartakkanik atuisut kisimik angalaniaraangamik taamak atugassaqartitaanngillat. Sinerissami mittarfeqarfiit soorlu uani Kangerlussuarmi majuartarfiit kaassuartakkanik atuisunut naleqqutinngilluinnarnerat takutinniarlugu innarluutillit illersuisuata ammasunik allaaqarnermini assitaliussaasa ilagaat. Tupinnalaartorujussuuvoq millionerpassuit atorlugit Kangerlussuaq nutarterneqarnikuuvoq, sooq tamakku tamaasa eqqarsaatigineqarnikuunngillat, kikkunnut tamanut atugassanngortillugit sananeqarsimannginnerani. Kujataanut uteqqeriarutta imaatigut angallassinermi soorlu uani Kongebrop eqqaani aallariartortartut tikittartullu utaqqisarfeqannginnerat uparuarneqartut ilagaat. Qujanartumik biilertoqaratta tauta apuutipallassinnaavoq. Kisianni taamaanngippat silameerujussuartarsimassagaluarpugut. Kujataani angalanitsinni umiatsiamik angalavugut. Ataatsimilluunniit utaqqisarfimmi akunnittarfimmi takusaqanngilagut. Naak inuit ilaat angalasaqqit aamma soorlu kørestolerlutik pitsorlullutik utoqqaat saanamukartut, meeqqat Rigshospitalimukartut, ila angalasut amerlaqaat, kikkut tamarmik periarfissaqartariaqarput toqqissisimanartumik angalanissaminnut. Taamaammat nunatsinni angallannikkut pissutsit innarluutilinnut naleqqussarneqartariaqarnerat pillugu innarluutillit illersuisuata Naalakkersuisunut ammasunik allaaqarnini iluaqutaassasoq neriuutigaa. Tamakku tamaviisa eqqarsaatigineqartariaqarput. Aamma uagut Tiliumi ammaffigiuaannarparput siunnersuisinnaaqataanissaq. Aamma kikkut paasiniaaffigineqarsinnaanersut taanna ikiuerusuppugut. Innarluutillit illersuisuata Naalakkersuisunut ammasunik allaaqarnera pillugu attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen ullumikkut oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Tasiilami imerniartarfiup ammasarfii Kommuneqarfik Sermersuumi aningaasaqarnermut inuussutissarsiuteqarnermullu ataatsimiititaliamit sivikilliniarneqarput. Arctic Wonderland Diskotek aamma Krogstue imigassanik kimittuunik kimikitsunillu sassaalliinissamut qinnuteqaataa kommunalbestyrelsimit oktoberip arfineq-pingajuani aalajangiiffigineqassaaq. Ataasinngornermiit arfininngorneq ilanngullugu nalunaaqutaq unnuap qeqqata tungaanut imerniartarfiup ammasarsinnaanissaa ataatsimiititaliap kommunalbestyrelsimut inassutigaa. Maanna tallimanngornermi arfininngornermilu unnuakkut sisamap tungaanut ammasaraluarpoq. Sassaalliinissamut akuersissutit ukiuni pingasuni atuuttaraluartut ukioq ataaseq atuutsinneqarnissaa ataatsimiititaliap inassutigaa. Aalajangiinermut ilaatigut tunngavilersuutigaat kommunimi tusarniaanerit ingerlanneqarmata politiit akissuteqaataani paasissutissat uku saqqummiunneqarneri. Matoreernerup kingorna imigassamik tuniniaanerit, aalakoornartunut sassaalliinerit, imerniartarfimmiittut amigartumik nakkutigineqartarnerat kiisalu aporaattoqartillugu isumagineqartarnerisa naammaginarsimannginneri. Taamalu aalajangertoqarnera tunngavissaqanngitsoq immikkoortitsinerusorlu Arctic Wonderland Diskotek aamma Krogstuemi pisortap nalilerpaa. Arctic Wonderland Diskotek aamma Krogstuemi imigassamik sassaalliisinnaaneq annikillisarneqarnera imerniartarfiup pisortaata pakatsissutigaa. Kittilerneqarpugut tamaani, inatsisissatut sinaaperparput kisianni inatsisiliineqarpugut unammiit paarisinnaanngilagut. Siusinnerusukkut oqaluttuarereernittut matoreernerup kingorna imigassamik tuniniaanerit aporaattoqartillugu isumagineqartarnerisa naammaginarsimannginneri kommunimit itigartitsissutiginninnerminut tunngavilersuutigai. Kisianni unnuap qeqqanut matunerata kingorna imigassamik sallaasiisimasutut Mike Nikolajsenip unnerluutigineqarnera tunngavissaqanngitsoq politiit aggustusip arfernganni 2019-imi Mike Nikolajsenimut nalunaarutaat KNR-imi pigaarput. Aamma kommunip suliffeqarfimmi kiffartuussiviata suliaq eqqartuussiserisumut misissortippaa, taannalu ilisimatitsivoq allagaatit politiineersut aallaavigalugit imigassallersinnaanermut akuersissutip arsaarinnissutiginerata siornatigut pissutsinut naleqqiukkaanni pitsanngoriaateqarsimanngitsutut inerniliiuminaalaartoq pisarsimasullu sassaalliisarfiup silataani pisarsimasuusutut maanna attuumassuteqartissinnaallugit taavalu pisut inuit ataasiakkaat akornanni pisimasuusartut. Ilulissani atuarfik Mathias Storch serlersaarfigineqartuaannarmat filmiliuserneqartussanngorpoq. Atuarfiummi silami anitsiartarfiani serlersaarisarnerit atuarfimmut maannamut millionip affaanik naleqarsimapput. Atuarfillu sillimmateqaraluarluni aningaasanik atugassaminik iluarsartuusigallarnermut aningaasartuuteqartariaqartarsimavoq. Taamaammat atuarfimmit maanna aalajangerneqarpoq atuarfiup silami anitsiartarfia filmiliuserneqassasoq. Akitsinguaq Jensen Larsen atuarfik Mathias Storchimi pisortaagallartoq oqarpoq. Aningaasaateqarfik Stark Fonden inuusuttunut atugarliortunut 200.000 koruuninik tunissuteqarpoq. Aningaasat Mælkebøttenimi Nuummiittumut inuusuttut atugarliortut aallaakkaassumik najorneqarnissaannik tapersersuisumut ullumi sisamanngornermi tunniunneqarput. Aningaasat tunissutigineqartut inuusuttut ilinnialernissaannut nammineersinnaalernissaannullu ikiorsiissutitut atorneqassapput. Mælkebøttenimut aningaasaliissuteqarsinnaanerput nuannaarutigingaatsiarparput. Taamaalilluni kalaallit inuusuttut toqqissisimaffissaminnik ikiorneqarsinnaasallutik suliamillu ilisimannittunit taperserneqarsinnaallutik. Stark Fondenimi siulersuisuni ilaasortaq Laurits A. Jørgensen oqarpoq. Nunatta nunanit pissaanilissuarnit soqutigineqaraluttuinnarnera qanoq iluaqutissartaqarpa? Suullu aamma mianerisassaappat? Illersornissamullu unammilligassat suuppat? Tamakkuupput illersornissamut ilisimatusarfiup Issittumi Sakkutooqarfiup Ilisimatusarfiullu suleqatigalugit ilisimasanik avitseqatigiiffiusumik aaqqissuussaani sammineqartut ilaat. Sakkutuut uku nunap sillimaniarneranut qitiulluinnarput. Pissaanerli pineqartillugu aporaanneq aallartissinnaasarpoq, ingammik nunat pissaaneqarnerpaat akornanni. Rusland, Kina, USA-lu pissaaneqarniunnermi maanna siuttuupput. Taakkulu qeqqanni nunarput inissisimatillugu soqutigineqaleraluttuinnarpugut. Fordelen ved den her nye interesse, det er jo, at Grønland selvfølgelig Kalaallit Nunaata soqutigineqaleraluttuinnarnerani niueqatigisinnaasat amerlineranik iluaqutissartaqarpoq. Det gode ved det er selvfølgelig, at fordi amerikanerne er USA-p Kalaallit Nunaannut soqutiginnilernerata Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiornikkut ineriartortitsinermut ikiuutaasinnaasumik taamatullu Kalaallit Nunaanni atassuteqaatersuutitigut ineriartortitsinerusoqarneranut aningaasalersueqataaneranik kinguneqarsinnaanera pitsaaqutigaa. Illersornissamut Ilisimatusarfiup, Issittumi Sakkutooqarfiup Ilisimatusarfiullu suleqatigiillutik isumasioqatigiinneq ilisimasanik avitseqatigiiffiusoq Nuummi aaqqissuuppaat. Ilisimatusartut Danmarkimeersut nunatsinni ilisimasanik pissarsinissartik ilaatigut aaqqissuussami siunertaraat. Nunami pissaanilissuit aaqqiagiinngissuteqalerataannaanerat naalagaaffeqatigiinnermi eqqumaffigineqaqqissaartariaqarpoq. Der er stigende spændinger mellem stormagterne, som vi jo ser i de her år mellem Nunat pissaanilissuit taakku, tassa USA-p Kinallu akornanni, aammalu USA-p Ruslandillu akornanni, ukiuni kingullerni takusartakkatsitulli aaqqiagiinngissuteqarnissaminnut ilimanaateqalissappata Issittumi nunat aamma Kalaallit Nunaat artorsalissapput. Periarfissaat ikilissapput USA-lu isumannaallisaanermut politikkikkut tunuliaqusiisoriinnarlugu Kina Ruslandiluunniit aningaasaqarnikkut iluaqutigisassaminnik niuernikkut suleqatigisinnaanngilaat. Sillimaniarnermummi erseqqissumik politikkeqanngippat kinguneri akisunaarneqarsinnaasut ilisimatoq oqarpoq. Kan, hvis vi ikke kan finde ud af at håndtere det ordentligt. Suleqatigiinnikkut torersumik naammassisinnaanngikkutsigu annertoorujussuarmik aaqqiagiinngittoqarneranik kinguneqarsinnaavoq. Ruussit Issittumi sakkutooqarnikkut annertusaasinnaavoq. Amerikamiullu nunatsinni sakkutooqarfii amerlanerulersinnaapput. Taamatuttaaq nunat naalagaaffeqatigiit akornanni nillertumik sorsuttoqalersinnaavoq. Tamannalu naalagaaffeqatigiit qulaatiinnarlugit pisinnaalluni. Politit qullersaqarfiata allaffiani ullumi saassussisoqarpoq. Parisimi politiini sulisup politit sisamat savik atorlugu toquppai. Parisimi politit qullersaqarfiani politit sisamat savilisartumik saassunneqarlutik sisamanngornermi ualikkut toqutaapput. Politiit peqatigiiffiani siulittaasoq Louis Straffer nutaarsiassaqartitsivimmut dpa-mut taama oqarpoq. Politiinut saassussisoq 45-nik ukioqartoq politiini atorfeqarpoq. Taannalu allaffeqarfimmi atorfeqarluni. Saassussisoq saassussinermi kingorna aallaaneqarpoq toqutaallunilu. Taamaalilluni katillugit tallimat toqutaapput. Suna pissutigalugu toqutsinersoq politiinit suli saqqummiunneqanngilaq. Aalakoornartortaqanngitsumik imerluni aamma nuannisartoqarsinnaavoq. Tamanna aallaavigalugu Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut filmiliorluni unammiuaarnermut immikkuullarissumut peqataapput. Filmiliartik suliarileruttoraat alakkarpagut. Aajukkua Nuummi Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfiani ilinniartut filmiliartik katitereerlugu naammasseqqammersut. Vi har lavet en film af en pige. Filmeraliarput uunga tunngavoq. Arnaq inuusuttunnguaq iterpoq pinngortitamiillunilu. Naluaa sumiinnerluni sooq aamma tassaniinnerluni. Iterami mobilimini takusinnaavaa arnaa kammalaataalu sianeqattaarsimasut. Unammisitsineq Drik mindre, oplev mere, tassa imigassartornikinnerugit misigisaqarluarnerullutillu, nappaassuarmik kræftimik akiuiniaqatigiiffiup Kræftens Bekæmpelsep Trygfondenilu aaqqissuussaraat. Tassani ilinniartut 6000-init amerlanerusut, ilinniarnertuunngorniarfinniillu 27-neersut peqataapput. Nuummilu ilinniarnertuunngorniartut imigassap qanoq ulorianarsinnaatiginera takutikkusuppaat. Det er ligesom også for at vise, at hvor farligt det egentlig kan være. Tassami inuit sumut tamaani itersimasut tusartaqaagut. Imaluunniit matuersaatitut annaasimallugit angerlarsinnaanngitsut. Tamanna ulorianarluinnarpoq. Tassami toqusoqarsinnaavoq. Tassami aalakoorpallaaraanni iliuutsit kingunerisinnaasaat eqqarsaatigiuminaattarput. At man ikke tænker over de konsekvenser, der er for, at man bliver alt for fuld. Inuusuttullu akornanni imigassaq qanoq initutiginersoq ilinniarnertuunngorniat aperaagut. Altså, det tror jeg lidt er noget, man selv vælger. Isumaqarpunga tamanna inuup nammineq aalajangigassarigaa. Namminermi aalajangigassaavoq imigassartussanerluni imigassartussannginnerluniluunniit. Kisianni imigassaq ataatsimoorfinni soorlu festini atorneqartaqaaq. Tamatigungajak illoqarfiliarnermik kinguneqartarluni. Taamaammat imigassaq initoqaaq. Unamminermi ilinniartut namminneq isumassarsiorlutillu katiteripput. Filmiliallu akornanni suliarilluagaanerpaamik toqqaasoqassaaq, ilinniarnertuunngorniarfillu ajugaasoq, ilinniarnertuunngorniarfimmi aalakoornartortaqanngitsumik ullaap tungaani katerisimaartitsissaaq. Taamatullu unammineq amerlasuutigut eqqarsalersitsivoq. Jeg tror også, at det forløb, vi kører i dag, det giver en rigtig stor øjenåbner for det hele, fordi at man ser... Tassami aaqqissuisut ilaat ima oqarpoq: Imigassartortarpugut nuannaarumalluta. Kisianni ilumut nuannisartarpugut. Det er alkoholen, der gør, at man har det sjovt. Ja. Ikke have noget musik på. Giver også et indblik i sådan Imigassap qanoq ajornartorsiutinik pilersitsisinnaatiginera takuarput. Tassami aqussinnaanngikkaanni kingunerisinnaasai nuannerpallaanngitsut takullugit qaatuallannaqaaq. Det egentlig godt kan være, hvis man ikke kan have det under kontrol. Unammineq decembarip 13-iata tungaanut ingerlanneqassaaq. Tassalu sisamanngornermi Qanoruumi nutaarsiassat. Tassuugu sinerissami silap qanoq innissaa Megan Hansenip saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.